Anantaguṇā ahaṃ vandāmi sabbadā. Anantaguṇā ahaṃ vandāmi sabbadā. Anantaguṇā ahaṃ vandāmi sabbadā. Ahaṃ ဗုဒ္ဓအဆုံးအမ ပိဋကတ်သုံးသွယ်၊ ပျောက်ကွယ်ခြင်းကျ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကစ၍ ကွယ်ရမည့်သာသနာ သုတ်ဝိနည်းအစဉ်အတိုင်းသာလျှင် မကွယ်ခင် ယခုကွယ်ပျောက်လုဆဲ အားနည်းခိုက်မှ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ပွဲတွေ တွေ့ကြုံပါသဖြင့် လွန်စွာဝမ်းမြောက်အထောက်အကူ ဗုဒ္ဓသာသနာတခွန်ထူးပဲဟေ့လို့ ဇဘူးဖွင့်ပြ တရားဟောဓမ္မကထိကဟု နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် anantaguṇaṃ ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ်နှင့် မိဂုဏ်ဖဂုဏ် ဆရာသခင်တို့၏ ဂုဏ်တော်ကို sabbadā ပဋ္ဌာန်းရွတ်ရာ ဘယ်ခါမဆိုင်း အခါတိုင်း vandāmi ပဋ္ဌာန်းမရွတ်ခင် စိတ်ကြည်လင်အောင် လမ်းရွှင်ပြည်ဖြိုး လက်ဆယ်ပြာ ထိပ်မှာမို့၍ ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါ၏ဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti, hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti, jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ Taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipati paccayena paccayo. Anantarapaccayo cakkhuviññāṇadhātu sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. ghānaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoradhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sambandhanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sambandhanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamano-dhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sambandhanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sambandhanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamano-dhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sambandhanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sambandhanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ sambandhanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimā pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ sambandhanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ sambandhanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ sambandhanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ sambandhanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ sambandhanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ sambandhanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ sambandhanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ sambandhanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayā hoti purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Uturibhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayo hoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yuvāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yadā yaraṇaṃ ceva viññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabba yaraṇaṃ kāyaviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyaraṇaṃ saddāyaraṇaṃ gandhāyaraṇaṃ, yadā yaraṇaṃ phoṭṭhabbāyaraṇaṃ manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissahāya manodhātu ca, manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayo hoti. Pacchājātā citta cetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayo hoti. Kusalā kusalā kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo hoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo hoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo hoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo hoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayo hoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, mahābhūtā uppādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo hoti. Samanantaraniruddhacittācetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo hoti. Samanantaravigatacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Māraṃ yakkhān gajasūraṃ ciṃsamānissa tissakaṃ, nāgaṃ bakaṃ jinorjini hotu me jayamaṅgalaṃ. ဇိနော အောင်သူတကာတို့၏အထွတ် တမုတ်အုပ်ရှောင် အခေါင်ဘုန်းမြတ်မြတ်ဘုရားသည် mārassa ဂိရိမေခလာဆင်းရတနာကို လျင်စွာတည်းစီးပလ္လင်နီဝဲ လေကြီးမိုးကြီးပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရံတလမ်းမကျွင်းပစ်ခတ်ခွင့်လျက် အချင်းသိဒ္ဓပလ္လင်မြတ်မှ အမြန်ထလော့ စိမ်းမြညိုလွင်ဘောဓိပင်နှင့် ပလ္လင်တော်ကားထင်အရှားပင် သင်္ကန်းမဆိုင်ငါးလားပိုက်ဟု စွဲကိုင်လက်နဲ့ရဲစင်မဲ့ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံသောသောညံအောင် အဆောင်ဟေကျွေးမရင်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့်မာနမင်းကို၎င်း yakkhassa ဓာတ်မိုးလှံမိုးမီးကြီးမိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချရမည်ကြသို့ ဒေါသပြင်းထန်ငါဗိမာန်မှ အမြန်ထွက်သွားနှင်ရဲအားသည် တရားကင်းကွာအာလဝက တေဇထံပြင်းဘီလူးမင်းကို၎င်း gajassa အစွဲထဲချွတ်ရဲမွန်လျက် အလုံးဆိုးညစ်အမုန်းရ၍ ရှင်ကျစ်သလင်သုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ်ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုးသတ်အငါရှေးရှုလာသည် nāḷāgiriṃ တောင်ရှိနီးနီးဆင်ပြောင်ကြီးကို၎င်း sodesa တဟုန်တည်းဖြင့် ခရီးဝေးကွာသုံးယူဇနာကို လျင်စွာပြေးစွမ်းတော်မြိုင်နာငါ လူဖုံးလက်ဖြတ်သယောင်သတ်၍ နန်းရကကျော်မွေးမဲတော်ကို မြင်သောစိုက်စိုက်ဓာတ်ဖြင့်လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင်သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေးဘဲကြောင့်ပြေးဟု ဓာရေပြာကသတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုးပြီး အင်္ဂုလိခေါ် သူခိုးကျော်ကို၎င်း၊ စိတ်စမနင်းစ အလွန်ကောက်ကျစ် ဒိဋ္ဌိညစ်တို့၊ အပြစ်ရှာကြံမကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ်စေလွှတ်လိုက်၍ပရိသတ်ထဲ အရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲတတ်စွာ စိတ်စမာဟု သင်ညာခေါ်ထုတ် မိန်းမရုပ်ကို၎င်း၊ သစ္စာကင်းစ မစင်မဖြူ ဒိဋ္ဌိယူဖြင့် မည်သူကိုမျှ မမချဘဲ ဝါဒချင်းပြိုင်သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုးအယူဆိုးသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက် သစ္စာကပရပိုက်ကို၎င်း၊ နာဂင်္စာ ဒေါသလွှမ်းမိုးမြဲစောင်းထိုးက အယိုးကြေမွမွဲပြာကျအောင် တေဇထံပြင်း နန္ဒောပနန္ဒနဂါးမင်းကို၎င်း၊ ပကင်စားဉာဏ်မြင်ကင်းကွာအတ္တသာဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုးအယူဆိုးသည် တန်ခိုးအရောင်ထိန်ပြောင်ညီညီ ပကအမည်ရှိတဲ့ ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း၊ အဇိနီ ဒိဋ္ဌိကိုချ ဒေါသကိုပယ် မန်းစွဲကိုချိုးသရပြိုလျက် ရှိခိုးတုတ်ကွာပြပြကြအောင် ဆုံးမသွန်သင်အောင်ပွဲဝင်တော်မူလေပြီ။ ဧတေန သစ္စာဝိဇေန ထိုသို့ဘုရားရှင်၏မြတ်ရှင်ဘုန်းဘုန်းကျေးဇူးကုန်ကို ကြည်ရုံမယွင်းနှလုံးသွင်းလျက် အောင်ခြင်းရှေ့ချက်ဂုဏ်တော်နဲ့ကို နှုတ်မြွက်ဖော်ကြားဆိုလိုက်ရတဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် မေတပည့်တော်အား ဇယမင်္ဂလံ နှစ်ဖြာတွင်းပြင်ဘေးရန်ဆင်လျက် လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝဆုံးစွာ ဆုံးဟုတော်ရာသို့ အောင်ရာအောင်မှုအောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာအောင်မြင်ခြင်းအဖြာဖြာသည် ဟောတု စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ကြည်ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ ဗုဒ္ဓါဒိနာနုဘာဝေန ဒုနီမိတ္တဒုမင်္ဂလာ ဒုသတ္တပပဂဟါသ ဝိနသန္တုဒုဇ္ဈုဘိနာ။ ဣဒဌာနေ ဤအရပ်သို့ အာဂတာနံ မနောပုဗ္ဗင်္ဇော အစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်ဟရိယ ရောက်လာကြကုန်သော တေတုမ္မကံ မြတ်စွာ နှုတ်ကပတ်ပရိတ်မြတ်ကို ချဉ်းကပ်ယုံကြည်ခိုးမိညွတ်ပြောင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ ဧဇတိက ဘာဟိရေသု ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဒုနီမိတ္တာဇာ ဇနီးတစ်ပေါင်း စွတ်သက်ရောင်နှင့် ချထောင်ပြဝတ် ဖွတ်လင်းဒ ဂျိုးဆိုးသမျှငှက် တောနဲ့တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုးအိပ်မကောင်းသော တိတ်နမိတ်တို့သည်၎င်း ဒုမင်္ဂလာစာ ကျက်သရေဖြင့် သိမ်သရင်းမိန်၍ အရှိန်မလင်း အဆင်းဆိုပုတ် ရုပ်ရုပ်ညိုညို အမျိုးအမည် အရည်အသွင်း မကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာ မကောင်းသော မင်္ဂလာတို့သည်၎င်း ဒုသရဇာလံစိုးယွန်းထိတ် စိတ်မသန့်ဝဲ ကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်အိမ်မိုး ဝင်ထိုးကြော်သံ ငှက်သရန်တို့၏ ဆိုးသွမ်းသော အသံတို့သည်၎င်း ပပဂဟါဇာ ဂျိုနိဂျိုပန်း စံလဲကျမ်းနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးရုပ် ဆုံးဘုတ်ကဝေ တဆေမင်းစား မာရယခိုင် အတိုက်အမြုပ် အနှုတ်အဖွဲ အစွဲအလံ အကြံအနု ပြုပြုသမျှ မကောင်းသော လုံ့လပယောဂတို့သည်၎င်း၊ ထုတ်သူ ဗီနာစံ အသည်းအူနှုတ် ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင်၊ ကယောင်ကရန်း ရောင်ရမ်းကို ကျွေးပူဆွေးဆူပွဲ မနှစ်သက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓါဒီနာ ဘုရားအစ ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် ဝိနဿန္တု မမှီမစပ် အနီးရပ်သို့ မကပ်မချင်း ဝေးအောင်ကွင်၍ ကင်းစင်လွင့်ပျောက် မရောက်ဝေးစွာ ကွာသည်သာ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sekkā kenaci, antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamañāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamañāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamañāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi paccuppannassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamañāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamañāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamañāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇāmitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ dānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhidhānaṃ ekaṃ mahātejaṃ imaṃ ānandadhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paṭipucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekahārako, na dvihārako, na tihārako, na catuhārako, na ummaṭṭakaṃ, na mūḷhakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamam. Zālo mahājālo jāliti mahājāliti. Pugghe apugge sampatti mahāsampatti. Bhūtaṅkāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte gaṇave agaṇave nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe iḷi miḷi tiḷi miḷi yorukhe mahāyorukhe bhūtaṅkāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittaṃ navaṇavutiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā mantilā rogilā khaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. ဗုဒ္ဓၼံ ဘုရားရှင်တို့၏ ဇီဝိတဿ အသက်တော်၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာစီ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုံးပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက်ကာ ယထာမတတ်နိုင်သကဲ့သို့ တထာထို့တူ မင်းငါ၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာစီ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုံးပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက်ကာ မတတ်ကောင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ ဗုဒ္ဓၼံ ဘုရားရှင်တို့၏ ဇီဝိတဿ အသက်တော်၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာစီ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုံးပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက်ကာ ယထာမတတ်နိုင်သကဲ့သို့ တထာထို့အတူ တုံးမကောင်းသင် တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာစီ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုံးပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက်ကာ မတတ်ကောင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿမြတ်စွာဘုရား၏ အတိတံသေ အတိတ်အဖို့၌ အပတိဟတံ ဆည်းတားဆိုပိတ် တွန့်လှေခြင်းမရှိသော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿမြတ်စွာဘုရား၏ အနာဂတံသေ အနာဂတ်အဖို့၌ အပတိဟတံ ဆည်းတားဆိုပိတ် တွန့်လှေခြင်းမရှိသော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿမြတ်စွာဘုရား၏ ပစ္စုပ္ပန္နံသေ ပစ္စုပ္ပန်အဖို့၌ အပတိဟတံ ဆည်းတားဆိုပိတ် တွန့်လှေခြင်းမရှိသော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ တိဟိ သုံးပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿမြတ်စွာဘုရား၏ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားရှိသော ဉာဏာနုပရိဝတ္တ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ကာယကမ္မံ ကာယကံ၎င်း၊ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားရှိသော ဉာဏာနုပရိဝတ္တံ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ဝစီကမ္မံ ဝစီကံ၎င်း၊ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားရှိသော ဉာဏာနုပရိဝတ္တ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော မနောကမ္မံ မနောကံ၎င်း၊ သဟိ ခြောက်ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿမြတ်စွာဘုရားအား ဆန္ဒဿ ဆန္ဒတော်၏ ဟာနိ ယုတ်လျော်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဓမ္မဒေသနာယ တရားဟောခြင်း၌ ဟာနိ ယုတ်လျော်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဝီရိယဿ ဝီရိယတော်၏ ဟာနိ ယုတ်လျော်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ Vipassanāya ဝိပဿနာဉာဏ်တော်၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Samādhissa သမာဓိတော်၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vimuttiyā အရဟတ်တဖို့ချမ်းသာ၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dvādasahi 12 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား dvā ရည်မြူးခြင်းသည် natthi မရှိ။ Yvā အချုပ်အချော်ပြောဆိုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Abbhutaṃ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မတွေ့ထီသောတရားသည် natthi မရှိ။ Vegahitatthaṃ ဉာဏ်တော်နှင့် မဆင်ခြင်ဘဲ အဆောတလျင်ပြုမိခြင်း၏အဖြစ်သည် natthi မရှိ။ Abyāvaṭṭamano ကြောက်ညံ့မဲ့သောနှလုံးတော်သည် natthi မရှိ။ Appaṭisaṅkhātupekkha အဆင်ခြင်ကင်း၍ ဥပေက္ခာရှုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Aṭṭhārasahi 18 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား namo ရှိခိုးပါ၏။ Sattānaṃ ခုနှစ်ဆူကုန်သော sammāsambuddhānaṃ vipassī sikhī vessabhū စသောဘုရားရှင်တို့အား namo ရှိခိုးပါ၏။ Tathāgatassa ဝိပဿီအစရှိသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား kāyadussaritaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု ကာယဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား vacīdussaritaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု ဝစီဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa မြတ်စွာဘုရားသခင်အား manodussaritaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု မနောဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား atītaṃ အတိတ်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လိမ်သော ဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား anāgataṃ အနာဂတ်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လိမ်သော ဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား paccuppannaṃ ပစ္စုပ္ပန်ဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လိမ်သော ဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbangamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့စွမ်းမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbangamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့စွမ်းမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbangamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့စွမ်းမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Imaṃ dhāraṇaṃ ဤအဆောင်သည် amī တန်မဏိုင်းရှင်အ asamaṃ တူဘက်လီမရှိ။ Sabbasattānaṃ သတ္တဝါခပ်သိမ်းတို့၏ tāṇaṃ မှီခိုပုန်းအောင်ရာလီဖြစ်၏။ Leṇaṃ လီလျောင်းရာဖြစ်၏။ Ānanda ချစ်သား အာနန္ဒာ saṃsārabhayabhītānaṃ သံသရာဘေးကိုကြောက်ကုန်သောသူတို့၏ aggaṃ အထွတ်အမြတ်ဖြစ်သော မဟာတေဇံ ကြီးသောတန်ခိုး တေဇောရှိသော imaṃ dhāraṇaparittaṃ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို dhārehi ဆောင်ထားလော့။ Vāsehi သင်ပေးပို့ချလော့။ Paripucchāhi စီစစ်မေးမြန်းလော့။ Tattha ထိုဓာရဏပရိတ်ကို ဆောင်ထားချပေးစစ်ဆေးသောသူ၏ kāye ကိုယ်၌ vithaṃ အဆိပ်သည် na gameyya မကျရောက်ရာ။ Urage ရေ၌ na lageyya မငြိတွယ်မနစ်မွန်းရ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ရ။ Nānābhaya ဝီကော အထူးထူးအပြားပြား များစွာသော ဘေးရန်တို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ Na ekahārako တစုံတယောက်သောသူမျှ တရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na dvihārako နှစ်ရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na tihārako သုံးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na catūhārako လေးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငှာလီမတတ်နိုင်ရ။ Na ummaṭṭakaṃ ရူးသို့ na ummaṭṭakaṃ ရူးသို့ အနာလီမဖြစ်နိုင်ရ။ Na mūlakaṃ သွေးဝေမိုက်မဲသော အနာလီမဖြစ်နိုင်ရ။ Manussehi လူတို့သည်၎င်း၊ amanussehi ဘီလူးတို့သည်၎င်း၊ na hiṃsakā မညှဉ်းဆဲ မဖျက်ဆီး မနှိပ်စက်နိုင်ရ။ Taṃ dhāraṇaparittaṃ ထိုဓာရဏပရိတ်တော်သည် yathākatamaṃ အဘယ်နည်းဟူမူကား၊ ဇာလော ကမ္ဘာတသိန်းလောင်သောအခါ ထွက်သောနေခွန်နှစ်ဆင်း၏ အရှိန်အဆော်နှင့်တူသော တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တည်းဟူသော ဂုဏ်ရှိထသော မဟာဇာလော နတ်သိကြား နဂါးဂဠုန် ဂုဏ်မှန် ဘီလူး ရခိုင် အစရှိသည်တို့ကို တားမြစ်နိုင်သော သံကွမ်းရွက်နှင့်တူသော ဘုန်းတန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တည်းဟူသော ဂုဏ်လေးရှိထသော ဓာရဏပရိတ်တော်သည် ဇာလိတ္တေ ရေမီးမင်ခိုသူ မချစ်မနှစ်သက်လိုသောသူဟု ဆိုအပ်သော ရန်သူအန္တရာယ်အပေါင်းကိုလီ ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရ၏။ မဟာဇာလိတ္တေ ရောဂန္တရက သဒ္ဒန္တရက ဒုဗ္ဘိက္ခန္တရကဟု ဆိုအပ်သော ကပ်သုံးပါးတို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ ပုဂ္ဂေ အမိဝမ်းတွင်း၌ ပဋိသန္ဓေနေသော်လီ အခြင်း ဆွံ့ခြင်း နာပင်ခြင်း ရူးသွပ်ခြင်း ပျံ့လွင့်ခြင်း အနာမျိုးတို့မှ လွတ်စေနိုင်ရ၏။ မဟာပုဂ္ဂေ သစ်ပင်တောင်ကမ်းခြောက်တို့မှ ကြာညါသော်လီ မသေနိုင်ရ။ သမ္ပတ္တေ မရသေးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့ကိုလီ ရစေနိုင်ရ၏။ မဟာသမ္ပတ္တေ ရပြီးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့သည်လီ ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားများနိုင်ရ၏။ ဘူတံင်္ဂမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်ရ၏။ အာနန္ဒ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခေါပါဏ စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် ဣမံဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို သတ္တ သတ္တတိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓကောဋိဟိ 77 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် ဘာသိတံ ဟောတော်မူအပ်ပြီး ဝဋ္ဌေ ကောင်းသောအကျိုးနှင့် ယှဉ်ရ၏။ အဝဋ္ဌေ မကောင်းသောအကျိုးနှင့် မယှဉ်ရ။ ဂန္ဓဝေ ကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကို ဆောင်ရ၏။ အဂန္ဓဝေ မကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကို မဆောင်ရ။ နောမေ ကောင်းသောနှလုံးကို ဆောင်ရ၏။ အနောမေ မကောင်းသောနှလုံးကို မဆောင်ရ။ သေဝေ သူတော်ကောင်းတို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမှီဝဲရ၏။ အသေဝေ သူတော်မဟုတ်သူယုတ်တို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမမှီဝဲရ။ ကာယေ ကောင်းသောကိုယ်ကို ဖြစ်စေရ၏။ အကာယေ မကောင်းသောကိုယ်ကို မဖြစ်စေရ။ ဓာရဏေ ကောင်းသောအမှုကုသိုလ်ကို ပြုဆောင်ရ၏။ အဒါရဏေ မကောင်းသောအမှု အကုသိုလ်ကို မပြုဆောင်ရ။ အိမ်လိ ကောင်းသောအိပ်မက်ကို မြင်မက်ရ၏။ မိမ်လိ မကောင်းသောအိပ်မက်ကို မမြင်မက်ရ။ တိမ်လိ ကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကို မြင်ရ၏။ မိမ်လိ မကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကို မမြင်ရ။ ယော ရုက္ခေ သေပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို ရှင်စေရ၏။ မဟာယော ရုက္ခေ ရှင်ပြီးသောသစ်ပင်တို့ကိုလိ အကိုင်းအခက် အရွက်အလက်နှင့် ပြည့်စုံစေရ၏။ ဘူတံ ဂ မီးဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမှိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောင်ရ၏။ အာနန္ဒ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခေါပဏ စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် ဣမံ ဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို နဝနဝတ္တိယ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ ကောဋိဟိ 96 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် ဘာသိတံ ဟောတော်မူအပ်သည်။ ဒိဋ္ဌိလ မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏ အကြံအစည်ကိုလည်း သိမြင်နိုင်ရ၏။ ဒန္တိလာ ဓားလှံလေးလက်နဲ့ လေးမြားမီးပေါက် အမြောက်အစရှိသော ဘေးတို့ကိုလည်း မထိမရောက်နိုင်ရ။ မန္တိလာ မန္တရာဂါထာ အင်းအိုင်တို့သည်လည်း ထက်မြက်နိုင်ရ၏။ ရောဂီလာ ရောဂါအန္တရာယ်မျိုးတို့ကိုလည်း ပယ်ဖျောက်နိုင်ရ၏။ ခရလာ ခံရခက်သော ရုပ်ပျက်ဆင်းပျက်ရောဂါတို့ မစွဲကပ်နိုင်။ ဒုဗ္ဗိလာ ကြိုးနှင့်တုပ်ထားခြင်း လက်ထိပ်ခတ်ထားခြင်း ထောင်သွင်းအကျဉ်းချထားခြင်းပြုငြားသောလီ လွတ်နိုင်ရ၏။ ဣတိ ဤသို့ ဗုဒ္ဓပုဂ္ဂေဟိ ဘုရားဆူသူတို့သည် ဘာသိတံ ဤမျှလောက်အကျိုးရှိ၏ဟု ဟောတော်မူခဲ့၏။ ဧတေန သစ္စာဝိဇေန ဓာရဏပရိတ်တော်တကိုယ်သည် ဤမျှလောက်အကျိုးရှိနိုင်သည်ဆိုသောစကားသည် မှန်ကန်သောကြောင့် သဗ္ဗရာဂ ခပ်သိမ်းမေကျွန်ုပ်အား သုဋ္ဌိ ချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေတည်း။ သဗ္ဗရာဂ ခပ်သိမ်း တုံမာကံ သင်တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သုဋ္ဌိ လူလီကျန်းမာ စိတ်လီချမ်းသာ ဘေးဘယာပါ ပစ္စည်းဥစ္စာကြွယ်ဝသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာ